Lai rondo malam tadi, Pi? Iko lai rondo, Cik. Lai bara urang rondo malam? Lai balimo malam tadi. Lai aman, Jah? Awak rondo ndak aman, Cik. Ado nan ka tanyo, Cik Mati. Apo tu? Sekolah ka salasai mah. Kini apo pangana Alfi? Kalau mau iko kini, mungkin ndak kuliah gitu ya. Ndak kuliah ka manga karajo lai nah? Kok kan karajo di kampuang ko ka sawah mau diayahkannyo kan? Ndak kan talok dek Alfi. Niaik di ati nak kuliah ni antah nyo ya. Tapi kalau kondisi ak kini mariko ko baa kuliahnyo ya. Ibo yang caliak ayah jo amak. Ti kurang-kurang. Ko ayah mariko ka sawah. Kuliah lo iko biaya kuliah tu maha ya. Kok ayah jo amak nan ka pikian. Rasonyo ayah salamo ko payah-payah ka sawah jo ka ladang iyo untuak Alfi. Sia lo nan ka ayah carian ni. Ayah sabananyo iyo baharap Alfi kuliah. Bo, Alfi kan tahu. Alfi anak surang tunggal bagai nian. Sia lo nan ka kami arokan. Tapi, kalau memang lah bulek ati Alfi untuak indak kuliah, bak kecek pituah urang tuo-tuo mah, Pi. Karatau madang di ulu nak, babuah babungo balun. Kok marantau bujang dahulu baa, karano di rumah babungo balun. Kan iyo baitu ndak, Roni? Iyo, ya, ya. Ah, tadi karatau madang di ulu tu, ah, tu ya? Niko mah. Urang tuo manyuruah pai marantau tu bukannyo ndak sanang jo awak, bukannyo alun paguno, tapi kamampuan Alfi untuak ka sawah ka ladang model ayah ko alun ka talok dek Alfi kini. Jadi, bak pituah kito yo nak, Ron, carilah ilmu di rantau dulu. Kok nak pulang juo, atau kok ingin kuliah sambia karajo tu, kalau mampu Alfi, alhamdulillah.